Hello everyone, welcome back my new vlog. Pini ke nasi damji ma pute, Balipathar pen Diphu ate, akam ke kopi ma pute sok kethon dunji ani tem dei. Mamasi kedam ma pute jo bang kethom bang phli ani lipen pen ke. Jo. Boss boss tum sai dei lo jo, latum neli subscriber lo. Lapen neliphan support vek tha dei ho, kadokave atum sita. Lapen nanglitum hedi jutjet tik nanglang bom tha ho, neli la paklang bompo. Non sok kethon damji aphansi chesik lo, pen kethap dai aphansi dam bomlo jo non dei ho. Nanglang bom dei nang dei ho. Non ke kebar dei jo. Sok kethap-et lo, anparke Balipathar pen kebar jo. Sok menit 20 lo. Jo, puncture bonai pon, expert ar di. Non ke kepar pulo dei, areng dopik an. Daksi non si bonai lang ha. Muhet neli kenam dam a-tyre lake. Turun bang ke. Non ke chakka adang lagai thulo dei. Nangtum itum sai dei lo jo, ekdom boss boss atum. By chance. Bas. Hala, ekta not ke hingno dei. Dak hingno dei, hingno, ano bi. Tanglo jo, kebar dei ho. Lang bom dei, tangte ho, nangpaklang bompo ho. Non ke Dillai an dei don atum jo. Dillai an nangle chelo, anparke four lane atovar nangle chelo, prap muchet po bon. Anparke dei nanglang bom dei ho. Non bang ke Manja le dokdok lo jo, Amlokhi an lo. Manja 3 kilometer dolang jo, Manja kele aphan. Bokulia 39, Guwahati 229. Anparke check post lo dei, non dak bang ke. Welcome to Diphu. Dei, Diphu nanglut jo dei, don atum jo. New bus stand. Non bang ke dei. New bus stand non dei, le dokdok lo dei. Non adha ghonta pakate kele lo dei. Non ke medical college non dei. Medical college gate lo jo, lapulo nelitum kedam jo tovar ke. Pulo dei, nelitum kedam ni tovar ke jo. Kedam adim ke Rongchingbar pen Sri Kangnep. Nangle-etlo dei kumari ho. Dak lo jo. Ho thulang dei te ho. Room an damnon dak amat di, anparke don ke bu pon nangkok lo jo. Roi pon nangkok lo dei. Tang dapo. Bag throk ke vet ke. Anta noi ti bang nanglang, anparke non next trip bang ke Kuligaon an. Hala ke tingting kuk tahai po, non dak pen damde si thap dampo dei. Ya, non beng koi ba pason po, kechok lo. Puthot di khali tang-et pen kedampo pulo dei, ekdom lo jo. Non bang ke non ekbar lang mati di, pasi. Takol dam ante ho. Ang dam thulang dei ho. Nangle thu-et pen ako kethap thulok lo dei. Non ke Kuligaon an si dampo, mahet ke Diphu an lo. Jo. Ateng adhek temang an cholo. Dak ho dei ho jo. Ani sam kan lo. 5 o'clock ne dolo bon. Non ke di, Kuligaon kedam hupo pulo jo, anparke pini video ke la-an pensi ington pon kokpo, non ke di nelitum chao chopo lang pu jo, Balipathar along. Jo lapu ke sok athap tang lo mati neli gari. Anparke jo chao chopo lang pu dei jo dak ho. Laso hem arai dei jo. Nanglitum jongsi laso video lang mesen pote like, comment, nang share pik tha lapen Subscribe kelang abang pute subscribe tha lapen bell icon ta beng tha dei ho. Tangte puthot pina lak chitong pinang tangte. Pini vlog abang anta sing sa pon tok.